taux mbuo maaih gaengh sienx Ziouv Yesu. Mbuo sienx ziec, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh nzangc ndiev. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc mbuo dauh Ziouv. Ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maaih dungx hnyouv ngaengc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc, yietc liuz nyei maengc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc tov za'yie dauh dauh mbuo mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, a'hneiv zipv mbuo dauh dauh yiem naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Naaiv janx mbuo gorngv taux wuov nyanc biouv nyanc leiz-maeng nyei jauv naaiv haih tengx mbuo mbungh jienv maiv benx mba'nziu nyei baengc. Naaiv orqc nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo yiem nyei dorngx maaih lai camv, mbuo yaac nyanc lai, mbuo Iu-Mienh orqc, jienh nyanc biouv nyei naaiv se gengh nyei laengz zingh Ziouv. Naaiv orqc nor se Ziouv Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo haih duqv nyanc weic bun mbuo maaih sin zaangc wangc siangx, haih gengh nyei laengz zingh haic Ziouv orqc. Yiem naaiv nyei janx ninh mbuo mv nangc nyanc leiz-maeng, ninh mbuo yaac mv nyanc biouv. Mv dungx gorngv haaix dauh orqc, yie ganh nyei janx dorn yaac fih hnangv nyei. Hnamv daaih se weic ninh mbuo maiv guenx orqc. Mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv jiex daaih norm leiz-baaix wuov mbuo zuqc gunv jienv ganh, maaih haaix nyungc longx mbuo gunv jienv bun mbuo zoux orqc. Naaiv orqc, ih hnoi nor mbuo oix duqv muangx wuov fin-saeng gorngv taux wuov, da'faam wuov nyungc maaih doix-dangc nyei maengc wuov orqc, se maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv orqc mbuo gorngv taux gunv jienv ganh nor, yie hnamv daaih maaih ziex dauh mienh muoz-doic haiz za'gengh nyei aqc haic gunv ganh nyei jauv. Maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux ni mbuo hnamv daaih hungh hec nyei fai? Dangh mbuo oix lomh nzoih daaih muangx wuov fin-saeng gorngv oc. Mv baac naaiv ih zanc nor bun mbuo muangx naaiv Faa^lang^setc mienh muoz-doic baaux nzung eix bun mbuo orqc, baaux gorngv taux wuov Ziouv zeix lungh zeix ndau borqv jienv wuov nzunc waac daaih. Naaiv orqc nor hnangv naaiv bun mbuo muangx oc. Fingx-fingx weih maaih sorng aqv, yaac maaih doix oix nqoi kuaax, gitv zaiv lorz mienh siem orv dorngh. Suiv ndiev weih leiz nyouc aqv, mienh koiv leiz oix jiem jai, baeqc biuv lorz mienh sen orv liemh. Daaih luoqc weih meix ziuh aqv, zeiz saeng kuv oix ngongh maa lorz dauh aqv saeng, yaac zeiz orv nzoih. Hieh zoih weih kin siouv aqv, sen liemh noic orv zeiz aqv nzoih, bungx zaangc lorz jangx sen orv dauh. Maaih qiex weih saeng dauh aqv, zeiz nzoih zien oix nyungc-nyungc kaav louh daaih, doix douc orv duangh. Tin yaac doix diuc oix, oix zeiz baac maaz mienh gunv maanc horngh. Tin-Hungh weic siex baac naaic saah tov oix, ka'naaiv daaih zeiz minc lorz juiz nyienh luonc. Juiz nzoih weic yie laanh naaic nyienh luonc fangx oix, Tin-Hungh biomv qiex lorz bieqc fiem duangh. Ziouc duqv weic benx nzoih yaac dunh yunh maengx lorz zeiz aqc nzoih, daaih yietv lorz benx nyienh maanc. Tin-Hungh weic zeiz mienh aac, daaih yietv weic oix tengx aqc ninh cuotv mbuox lorz heuc Aa^ndam. Naaiv laengz zingh wuov dorc camv haic nyei oc. Da'nyeic nzunc nor mbuo yaac aengx haih duqv muangx naaiv dorc baaux buatc jienv naaiv mingh orqc. Nor mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Naaiv aqv nor, lungh wuov ndongc wuov hlo wuov Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih nor, mbuo buatc mba'hnoi faix nyei, mv baac zien-zien nor mba'hnoi za'gengh yaac hlo haic. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv yiem leih gouv gouv mba'hnoi orqc. Nor mbuo hiuv nyei gorngv hnoi-hnoi mbuo yiem norm baamh gen naaiv ninh guinh jienv, aengx mba'hnoi yaac guinh nor, gengh nyei peix fuc haic. Nyungc-nyungc se Ziouv Tin-Hungh gunv jienv. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh mv gunv nor, hlaax mba'hnoi naaiv baamh gen mbuo yiem naaiv guinh mingh mborqv suqc jaax huv nzengc aqv. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei hlo haic. Mbuo maaih mba'hnoi benx mbuo nyei lungh hnoi zanc ziux njang mbuo. Mba'hnoi guinh jienv mingh nor, mbuo mangc mv buatc mba'hnoi benx maiv lungh muonz aqv. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hitv kuonx. Liuz njang hnoi orqc, mbuo yaac aengx duqv mba'hnoi aqv. Naaiv aqv, hnangv naaiv nor Ziouv gunv jienv jiex daaih ziex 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 camv hingh orqc, ziex cin hnyangx nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv dauh Ziouv se gengh nyei peix fuc haic. Se gorngv ih hnoi haaix dauh mienh muoz-doic meih muangx jienv naaiv orqc, meih mv hiuv duqv gorngv naaiv dauh Ziouv benx haaix dauh, naaiv dauh Ziouv meih oix hiuv gauh camv nor, gunv fiev fienx naaic daaih fai mborqv dienx naaic daaih orqc. Naaiv aqv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov, mbuo yaac hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv haaix nor yiem. Mbuo oix zuqc maaih doix-dangc nyei maengc hnangv fin-saeng gorngv wuov orqc, bun mbuo muangx naaiv fin-saeng ih hnoi nyei lengc jeiv nyei gorngv taux gorngv maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic haaix diuc orqc, mbuo haih gunv jienv mbuo nyei aapv eix duqv nyei fai? Hnangv haaix nor gunv orqc, bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Doix-dangc maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangc. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix-dangc. Mbuo oix mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo haih maaih doix-dangc nyei maengc, maaih doix-dangc nyei jauv. Yiem naaiv Da'yietv Bide 1 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Doix-dangc maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cingx nzengc yie hnamv gorx-youz. Tinghungh. Faam norm hoc-dauh gorngv, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv ei hnyouv hanc zoux nyei jauv hnangv haaix nor. Yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx im njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic, tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Ging-Sou cingv mbuo fai kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic, heuc mbuo mv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux maiv lamh longc nyei sic, mv baac oix zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic se ceix mbuo yaac ceix ganh dauh. Zoux waaic sic mienh hoic mbuo, aengx hoic ganh dauh. Ninh gorngv heuc mbuo maaih qangx oix zuqc zoux. Mv baac yie oix gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc lorz qangx zoux kuv sic. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mienh maaih qangx nyei, mv baac mbuo maiv zoux. Oix zuqc dingc ziangh hoc zunv hnyouv zoux kuv sic. Yietc zungv juangc 24 norm ziangh hoc, maaih nyungc mienh zoux cuotv ziex nyungc kuv sic, mv baac mbuo zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo oix zuqc maaih buonc juangc jienv zoux, longc ziangh hoc zoux kuv sic, gauh camv zoux waaic sic. Mbuo oix mbuo nyei maengc doix-dangc, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc zoux kuv sic. Yiem E^fe^so 2 zaang 1 taux 3 yiemc gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac baamz zuiz. Meih mbuo se dorngx daic mi'aqv, weic zuqc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo mv daaih hnangv wuov deix nor zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Maiv muangx Tin-Hungh nyei waac se zuqc Tin-Hungh nouz mbuo, bun mienv nyei hungh gunv mbuo nyei maengc, ei mbuo nyei aapv eix zoux nyei jauv se doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Liuz zuqc Tin-Hungh nzorng. Hnangv naaic, mbuo mangc gaax, wuov douc hnangv haaix nor gorngv. Yiem 17 taux 24 gorngv, weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic, ziouc hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic ni. Maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei mbuo nyei aapv eix zoux nyei mienh, biux mengh taux maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv nyaiv nyei mienh. Liuz zoux mingh zoux daaih aeqv, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ninh gorngv ziouc naaic mbuo nyei hnyouv ziouc naaic muangh mi'aqv, mongx mi'aqv, maiv buatc Tin-Hungh nyei zien leiz aqv. Hnangv mbuo gorngv taux Meiv-Guoqv deic-bung nor oc, zoux zuiz camv jienv daaih, haaix nyungc a'mangc, haaix nyungc laih hlopv, wuov nyungc benx mengh dauh mengh hoc, haaix nyungc longx nyei, guangc jienv guangc jienv mingh. Liuz zuiz camv jienv mingh, waaic sic camv jienv mingh. Zoux gau se gorngv hnangv mbuo mangc TV oc, fai mbuo heuc dienx jiou, se gorngv mbuo mangc naaic nor, Mbuo liemh maiv doic cuotv ndau laangz horngc, maiv doic lengc jeiv nyei yiem naaiv California saengv. Mbuo liemh maiv doic mingh wuov ndau jauv. Haaix jaax mingh wuov ndau naaic, daaih norm-norm ziangh hoc mienh waaic mienh zueiv jienv daix mbuo, benx gamh nziex nyei sic. Mbuo sienx ninh gorngv naaic nyei fai? Yiem yie mbuo yiem wuov Oakland Bay Area naaic, ndiev Bay Area, San Francisco, gorngv mbuo mangc hnoi-hnoi daix jienv jaax yiem, wuonv jienv jaax yiem. Maaih hnoi naaic maiv maaih yietc nyungc sic cuotv naaic maiv maaih. Weic haaix diuc? Weic zuqc bouc zuiz nyei dorngx, oix zuiz nyei dorngx. Naaiv bun mbuo oix zuqc daux gaux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh beu mbuo. 20 mingh taux 22 ninh gorngv, Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei mienh se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou gorngv duqv ndongc naaic zien. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Meih mbuo sienx nyei fai? Ei ganh nyei aapv eix zoux, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic mi'aqv. Ih hnoi mbuo pioux yietc kuv sim, njang hnoi i kuv sim, pioux yietc hlambh buoz-ndoqv, jangx duqv nyei oc. Hnoi pioux yietc ndorqc, zoux mingh zoux daaih yietc zamh, zoux gau mbu'ziex leiz jauv, mingh taux 2000 leiz jauv nor ndortv deix. Oix zuqc bun Tin-Hungh hnangv nor nor goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangx ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Ni, da'yietv, jangx mbuo buatc wuov kang wuov ninh hnangv nor gorngv, heuc mv dungx gan aapv eix zoux waaic. Liuz mv baac oix zuqc nor bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv nor naaic, hnangv haaix nor, mbuo maanc-maanc, maanc-maanc ziouc cing-nzengc. Mv baac ei aapv eix zoux maanc-maanc, maanc-maanc waaic jienv, buatc nyei hnangv. Bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc, yietc nzunc tiuv deix, yietc nzunc tiuv deix. Eix leiz se hnangv naaiv, mangc longx, mbuo bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc, yietc mou yietc setv hnangv meih nyanc ndie nor. Meih butv baengc naaic meih nyanc haaix nyungc ndie? Gorngv mun ndie fai haaix nyungc ndie? Deix ndie naaiv meih hnoi-hnoi nyanc. Wuov ndie-sai gorngv mbuox meih, meih oix zuqc ei jienv naaiv nyanc oc. Yietc hnoi nyanc mbu'ziex nzunc? Buo nzunc orqc, gauh camv jiex ndie buo nzunc orqc. Zeiz nyei haic. Mbuo muangx, ndie naaic gauh camv deix ndie-sai bun naaic. Nzengc-nzengc heuc mbuo naaic, yietc hnoi naaic nyanc buo nzunc, oix zuqc ei jienv nyanc doix ziangh hoc. Gorngv meih oix meih nyei baengc longx aah, zeiz nyei fai sienx nyei fai mv sienx, zeiz nyei fai mv zeiz. Gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc duqv zorc longx, oix mbuo maaih cing-nzengc nyei maengc, yietc mou yietc setv fih hnangv. Mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, yietc mou yietc setv. Tin-Hungh gorngv zorqv nyungc zeiv. Mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux zaqc. Yie duqv doqc liuz buatc Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, yie benx zoux zaqc nyei mienh, yie tiuv, yie guangc, mv zoux. Liuz yie duqv zorc yietc norm dorngx longx. Mv baac yie doqc taux Ging-Sou gorngv heuc yie mv dungx nziaauc sieqv nziaauc dorn. Se gorngv yie benx dauh hanc sieqv hanc dorn, oix sieqv oix dorn, oix maaih buangh liouh nyei jauv, yie ziouc jiez gorn tiuv, aeqv, duqv zorc yietc kang mi'aqv. Ni, buatc nyei hnangv, kungx hec nyei orqc. Aamen nyei fai? O, aamen liuz jangx jienv oc, ei jienv zoux. Liuz mbuo jangx jienv naaiv, mbuo longc Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc hnangv nor. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, heuc mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc. Mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, ninh mv hnangv wuov ndie-sai nor, ih zanc zuqc nanv jienv nzuqc daaih paaix, paaix daaih wuov, guei zuiz naaic meih norm dorngx aqv, maaih cancer oc, maaih haaix nyungc, maaih nzorng mienh nyei cancer. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nyei waac daaih taux mbuo nyei maengc yietc mou yietc setv. Ziuv, a'jauv. Liuz mv baac hnangv haaix nor dieh hnoi longx mi'aqv, njien-youh aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx la'kuqv naaiv oc. Jangx jienv, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc. Sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix zuqc guangc nqoi loz-maengc, ziepc ziangh ziangx maengc bun mienh ziex duqv mbuo haaix dauh. Mbuo zoux nyei jauv bun cing mbuo zuangx Yesu. Mienh mangc gengh zien mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Naaiv mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor hnamv, naaiv fin-saeng gorngv taux wuov mbuo mv muangx zeiv Tin-Hungh nyei waac nor mbuo zuqc nouz. Naaiv wuov fin-saeng ninh bun nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv, se gorngv mbuo oix mbuo nyei baengc longx nor mbuo zuqc nyanc ndie hnangv wuov ndie-sai paaiv mbuo ziangx mbuo nor. Yie benx hieh dauh mienh, norm hoz haic mv oix nyanc ndie. Orqc, se youz haic nyei nyanc ndie mv baac zuqc nyanc weic yie oix yie nyei baengc longx. Orqc, mienh muoz-doic nor, mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, mbuo oix zoux daaih horpc Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih zoux ei mbuo nyei hnyouv nor. Orqc, hnangv naaiv fin-saeng gorngv nor, hnangv naaiv orqc, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix nyungc se dongh wuov Ziouv oix nyei, haaix nyungc se benx wuov mbuo nyei apv eix orqc. Gauh camv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei se maiv zeiz mbuo oix nyei, mbuo haiz aqc nyei, fai maaih deix mv aqc yaac mbuo zungv mv oix muangx nor. Mienh muoz-doic, mbuo daaih hiuv duqv Ziouv, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei zoux nyei jauv orqc. Hnangv yie bieqc daaih dorng jaa yiem norm guoqv orqc, yie yaac zuqc siang nyungc zoux, zoux lai-hnaangx nyei jauv mv hnangv zinh ndaangc wuov yiem wuov Taiv deic zauv aqv. Nor orqc, yie zuqv nyei lui-houx yie yaac oix zuqc tiuv orqc, mv haih hnangv yiem wuov Taiv deic wuov zuqv weic haaix diuc, se weic zuqc yiem naaiv juangv haic, hnangv naaiv yie zuqc tiuv. Nor mienh muoz-doic, mbuo daaih hiuv duqv Ziouv, mbuo oix zuqc tiuv mbuo nyei zoux nyei jauv orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh bun jienv Ziouv nyei waac bun mbuo orqc, mbuo doqc haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor orqc, Ziouv nyei waac gorngv zaqc nyei gauh camv nor, Ziouv nyei waac donv njaaux orqc, gorngv longx nyei jauv nor mbuo gorngv hnamv daaih gorngv, o, wuov dauh. Hnangv Ging-Sou gorngv, maiv dungx bungx waac-maux. Naaiv mbuo ziouc lomh nzoih hnangv haaix nor hnamv taux ganh dauh orqc, gorngv, o, wuov dauh wuov bungx waac-maux, zanc-zanc nyei bungx waac-maux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim mbuo doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo buatc wuov Ging-Sou gorngv njaaux mbuo nor, mbuo zuqc zaah mangc orqc, mv dungx hnamv taux ganh dauh, mv baac hnamv taux ganh. Doqc Ging-Sou se hnangv mbuo nyanc hnaangx nor. Orqc, mbuo nyanc hnaangx se weic mbuo nyei sin zaangc, bun mbuo maaih sin zaangc henv. Nor hnangv naaiv orqc, doqc Ging-Sou mbuo mv zeiz doqc weic ganh dauh. Gorngv Ging-Sou mbuox orqc, gorngv maiv dungx bungx waac-maux, mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv bungx waac-maux, laengz zingh Ziouv orqc, nor yie mv haih gorngv yie mv bungx jiex waac-maux. Naaiv aqv, nor yie zuqc hnoi-hnoi nyei daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun yie maiv dungx bungx waac-maux oc. Nor gorngv jiex daaih nor mbuo doqc Ging-Sou doqc weic ganh dauh, nor mbuo mv dungx doqc weic ganh dauh. Hnangv mbuo nyanc hnaangx orqc, mbuo mv duqv nyanc weic ganh dauh. Gorngv taux nyanc ga'naaiv, maaih ziex nyungc nyei longx nyei weic sin zaangc yiem naaiv orqc. Fu'jueiv fai domh mienh yaac zeiz, hnangv yie gorngv yiem jangc dorn ninh maiv oix nyanc biouv, haaix nyungc biouv yaac zeiz orqc. Hiuv duqv nyei gorngv biouv fai lai-maengh naaiv se gengh longx haic tengx mbuo nyei sin zaangc, mv baac ninh maiv oix. Ziex dauh nyei fih hnangv nyei nor, ninh mbuo oix haaix nyungc? Ninh mbuo oix nyanc njuov, oix nyanc ga'naaiv gaam, ga'naaiv gaam nyanc liuz hoic mienh orqc, se bun mienh junh. Yiem naaiv norm guoqv maaih ziex dauh nyei maaih naaiv deix jauv hoic ninh mbuo kouv haic. Hungh jaa gorngv yietc hnyangx yietc hnyangx nyei maaih ziex dauh mienh butv wuov junc nyei baengc, se junc haih hoic. Naaiv se mv zeiz gorngv yiem naaiv norm guoqv gorngv caux ganh dauh hnangv yie ganh yaac fih hnangv nyei. Yie mingh maaiz ga'naaiv naaic, yie buatc njuov o gaam, njuov kuv naaic, yie zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc gaanv gaanv nyei yangh jauv siepv nyei jiex mingh lorz wuov lai-maeng mingh maaiz dongh wuov nyanc liuz tengx mbuo sin zaangc henv nyei wuov. Gauh camv nor maiv kuv maiv gaam, mv baac tengx mbuo sin zaangc. Mbuo doqc Ging-Sou, gorngv Ziouv nyei Ging-Sou, gorngv hniev nyei, gorngv hemx nor, oix mbuo haiz hniev nyei bun mbuo, mv baac bun mbuo zatv hnyouv njiec tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh nor, Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx mbuo. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se mbuo gunv ei Ziouv nyei waac zoux, mbuo gunv maaih baengh orn, orqc mbuo gunv zuangv Ziouv camv faaux. Mv baac se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo gunv zoux gunv hoic mbuo, weic zuqc benx zuiz nyei jauv. Zoux ei hanc ganh nyei hnyouv, naaiv yaac benx norm zuiz orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo sienx liuz, haiz liuz, mbuo ei jienv zoux oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Ih hnoi naaiv wuov fin-saeng gorngv taux wuov maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux nor, bun mbuo ih hnoi mbuo haiz liuz, bun mbuo laanh daux gaux weic laanh. Naaiv mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, se mbuo hiuv nyei haaix nyungc dongh wuov mbuo mau wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, zanc-zanc nyei jangx jienv, zanc-zanc nyei dingc hnyouv zoux hnangv nyungc zeiv orqc. Se gorngv mbuo haiz mbuo oix gorngv mienh nor, gorngv mienh da'lauh, gorngv mienh da'camv, gorngv da'gueix, mv duqv gorngv nor, bueix njormh nor orqc, maaih deix hnangv naaic. Nor se gorngv mbuo benx yietc dauh hnangv naaic nor, bun mbuo orqc, mbuo haiz mbuo hnyouv oix gorngv, mbuo yietv oix gorngv nor, bun mbuo dingh njiec maiv dungx gorngv. Nor mv baac kungx bun mbuo gorngv longx nyei jauv ceix ganh dauh hnangv. Naaiv norm leiz-baaix bun mbuo yietc zungv hnangv naaic zoux liemh yie orqc, oix gorngv ganh dauh fai gorngv nyei waac gorngv daaih maiv orn ganh dauh nyei hnyouv nor, mbuo yietv oix gorngv nor bun mbuo dingh njiec maiv dungx gorngv, maiv dungx kouv louh, daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo hnangv nor zoux nor, nqa'haav orqc, mbuo nyei waac, mbuo gorngv nyei waac ziouc tiuv, mbuo ziouc gorngv longx nyei waac. Mienh yaac oix muangx mbuo nyei waac. Mienh yaac haiz oix gorngv waac caux mbuo. Orqc, gorngv liuz haiz kuh yiem gauh aqv, oix muangx, oix benx doic caux mbuo. Naaiv aqv, mbuo muangx Ziouv nyei waac kungx maaih longx nyei jauv hnangv. Nor mienh muoz-doic, bun mbuo dingc hnyouv hnangv naaiv zoux orqc. Se gorngv mbuo zoux mi'aqv, mbuo duqv hingh jiex, bun mbuo heuc daaih mbuox deix yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv haaix dauh seix zoux liuz corc zoux maiv duqv nor, yaac heuc daaih mbuo lomh nzoih daux gaux. Nor orqc, mienh muoz-doic, jiex daaih wuov laengz zingh haic yie duqv haiz dauh nziex nyei qiex orqc, heuc daaih haiz ninh nyei qiex a'hneiv gau, yie yaac a'hneiv gau orqc. Naaiv orqc nor ninh, O, laengz zingh fin-saeng aac, yie heuc daaih ziex nzunc yie heuc maiv haiz, nzunc hnoi gengh a'hneiv haic. Orqc, haiz liuz gengh haiz orn hnyouv haic. Gorngv i buo buonc hnangv, mv baac gengh nyei orn hnyouv haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jangx jienv norm leiz-baaix orqc, haaix nyungc maiv benx maiv dungx gorngv cuotv, kungx gorngv dongh wuov longx nyei waac hnangv orqc. Nor hnangv naaiv nor mbuo ziouc maaih doix-dangc nyei maengc. Nor da'nyeic norm leiz-baaix feix mbuo aengx buangh jiex oc. Se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangc. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac.